tervitus. Nissani Fiber detailid on valmis. Võtsin nüüd peale. Me vaja nüüd viia graasi ja ega rohkem muud ei olegi, kui lihtsalt neid hakkate külge sobitama. Terve taga ots tuleks nüüd seal meile sobivalt ära teha. See on mingid toru või metalljupid, mis tuleks ära lõigata. Ja siis on veel... No ühesõnaga, see on vaja veits korrastada, teha minu jaoks sobivaks, aga kõik on sõike tiny väiksed jupitsärgid värgid. Ja ma arvan, et auto tuleb ilus. Meil on nüüd 12. aprilliks kleepimine ka pandud. Nii-öelda autokleeps peaks väljas olema. Kleepimine tuleb siis autodisainist. Fiber detailid, Fiberwolf, minge kindlasti. Vaadake, ta lehte Facebookis. Rääksin. Lingid on kõik descriptionis. Ja autodisainist tuleb kleppimine, nagu meil eelnevatel aastatelgi. Et sellest tuleb ka kindlasti video. Proovime mingi timelapse teha värkisärki. Ja autodisaini leiab ka Instagramist, Facebookist. Minge pange neile like, kirjutage kui tahate midagi, ma ei tea, toon klaas ja särgid värgid. Tünas on auto käinud, see on just meil garaasis, see on mingi väiksed värgid, särgid veel, mis vaja teha, siduri peasilinder ja siduri süsteem, siis suvi kässari pean sisse panema, suvi shifteri, meil on vaja külje klaasid teha, läksist, siis akuga, aku tuleks taha viia, seda ma vist ilmselt kohe ei tee, hiljem, siis naesõnaga. Nokitsemist on, aga vähem põhiasjad on tehtud, nii et jah, loodame, et saab äkki selle nädala lõpus juba trenni minna, kui ilm lubab. Praegu on nagu suht õudne, aga ma arvan, et äkki läheb ilm lõpus. No kui ei saa see nädala lõpus, saab järgmine nädal vahetele, aga varsti saab sõita. Ma ei jõua loodata ilmselt teiega mitte, see auto on beast. Nii, tassin siis stuffi sisse. Fiibritest tuli siis uus kapott, uued taga külje tiivad, uustest alates kuni taha otsani välja. Esipamper, tagapamper, tagamine luuk, esimesed tiivad. Nii et, no põhimõtteliselt terve ringautol on fiibrist uus tuleb nüüd. Et see tuleb ennem ära teha, kui meil prepimine on. Ja eks ma hakkangi sellega nüüd tegelema. Panin garaasi soojamaks natuke ja katan siin Karmeli auto kinni ja vaata, võibolla mida mingi autode liigutamise siin kahe garaasi vahel. Ja läheb mõlluks, aga siin kaua aega ei ole. Tuleb jupid külge panna ja siis saabki. Tegelema hakata, ma olen taga otsas vaja seal natuke modifitseerida asju. Jep. Ma arvan, et see näeb väga äge välja. Ma vaatan, siin stangedega kombineerin veel midagi ja sellised värgid, aga see tuleb päris seksikas, ma arvan. Uued jupid, uus wrap, Angry Nissan. Thank you.
juhtunud on . Tagaots on põhimõtteliselt küljes . Vaja natukene veel nokitseda . Kiib on põhimõtteliselt paigas . Tagaluugile tuleb lihtsalt kiirkindlus panna , stange on tiiva küljes . Tulede jaoks on vaja natuke aretada ja siis on vaja nii-öelda mingi väike tugiraam teha . Karbilaiendite jaoks on mul vaja neid metallist logareid natuke modifitseerida ja esitiibasiga on ka vaja natukene timmida . Aga et esitiivad külge panna , mul oleks vaja panna tururaam ette siia . Tururaam oli natukene kehvasti keevitatud . Nii et ma nüüd ühesõnaga teen mingid väiksed kinnitused sinna ja siis keevitan need kere külge ja siis saab ninaraami külge panna , nii-öelda bashbari ja siis saab stange bashbari külge panna ja selle järgi saab esitiivad panna ja siis kapott ja nii edasi , nii edasi . ühesõnaga veits nokitsemist on . Radikatel on ka vaja teha mul korralik kinnitus . Üks on siis turbo vesiautos , teine on siis mootoriõli radikas ja taga on siis mootori veetemi radikas , nii et jess , ühesõnaga veits on vaja timmida ja võib-olla varsti äkki täna õhtuks on juba nina koos . Stay tuned . ühesõnaga keevitasin möllasin , tegin siin ninaraami natuke ümber . Panin stange ilusti paika , et fitiks tiivaga ja et tiib fitiks uksega ja et uks fitiks küljelaiendiga , et küljelaiend fitiks tagumise tiivaga ja et tagumine tiib fitiks pagassiga ja pagass fitiks tagaluugiga . ühesõnaga , kolmveerand autot on tehtud fiibriga . Nüüd on veerand veel vaja teha . Ma mõtlesin , et ma täna rohkem ei viitsi . sest et see töö on suht siukene , et kui oled väsinud ja enam ei viitsi midagi teha ja hakkad laakalt tegema , siis see ei lõpe hästi . aga ei tea , noh , minu arust näeb suht boss välja . Siuke , jah , no praegu on valge , see ei anna praegu seda nii-öelda efekti kätte . aga jah , see , ma arvan , meie uue liveri asjadega , siis on nagu tutiks auto . tegelikult vale , et siin veerand ei ole veel , kapott on ka . okei , tegelikult on veerand . esitiib on vaja teha , no ühesõnaga , vahet ei ole , mitu veerandit või poolt või mida on , aga ühesõnaga on mul parasiit sõna , vaja lahti saada sellest . hakkab looma , nii et täna on teine päev . eks homme on siis kolmas päev , tegelen sellega . mul on vaja natukene arvutisse asju teha ja muidu läheb liiga hiljale , siis ma ei jaksa mitte midagi teha . ma ei jõua ära oodata , millal sõita tuleb , aga varsti . No nii , täna on see päev käes , kus on jõudnud meile kohale Milwaukee buss koos meie uhkete tööriistadega . No nii , Milwaukee mees on kohal . tõid meile tööriistu nagu . tõin tööriistu jah , et . aga jah , peame vaatama üle , mis sa meile tõid siis . ühesõnaga , kes veel eelmist videot ei ole näinud , siis paneme siia videolingi ka . näete , mis siin bussis veel on . see pisike , mitte just pisike , viie osaline torn on teie oma yeah. . aga vaatame , mis siin ka sees on . Naku nurklihti ja komplekt. See on väga vajalik. Siia on juba pandud mingi teise tööriista väiksema naku. Kaks akut. Vaadime, väga hea. Nii, poldi eeraja, see mis teda vaatasime. Väga hea. Super. Nii, järgmine kohver. Jätsime kolmanda kohver. Siin on nüüd see, mille akud olid. Siin selles kohvris aku on arre , millega siis saab kitsastes oludes väga hästi polte mutreid lahti keerata . See oli see , mida meil kindlasti vaja oli . see oli üks aku , mis on väga hästi ka vaja oli . Nii,
siis mutrikeere, väiksemate mutrite pelgede, mis iganes asjad. See on ka üks põhitööriistudest. No kõik tööriistud on põhitööriistud, mis siin kastides on. Valisimegi kõige tähtsamad sealt välja nii-öelda. Akudrill. Jaa, see on 35 newtonit. Väga hea akudrill. Jees. Kui on kui hakkab väänama. Esimeste vaata asjade keeramine või pööramine. Siis... Jep. No eks me nendest ühesõnaga tööriistadest teil räägime siin mitte talvises ilmas lähemalt, siis kui on soe ja kuiv koht, nii et aga hea, teie siis ühesõnaga kõik minge linkid on all descriptionis, kus saab siis kõiki neid Milwaukee erinevaid tööliistu endale tellida. Promokood on nagu ikka Michael Motorsport, nagu me eelmises videos ka mainisime. Nii et ega pikka juttu ei ole, meil vaja kiiresti autot ehitada. Varsti on trenni vaja minna, nii kui see lumi ära sulab, nii et tee mingi osta tööriistu ja vaadake videot edasi. Nii, asja on jõudnud vahepeal nii kaugele, et pagassile kinnitus tehtud. Siia alla sai tehtud üks raam, mis hoiab siis pagassi kinnitusi. Siis selle toru sealt siia stangele tugevdused. Eks siis nüüd on pagass või no üldse terve tagaots. Nüüd peaks ilusti stabiilne olema. Külje laiendid on küljes. Esistanged on küljes, esitiivad on küljes, kapot on ainult seal tegemata, see selleks. Salongis siis võtsin istme välja, kässari süsteemi lahti ja asjad, et panna siis suvi shifter ja suvi kässar. Ehk siis, kui kõik tahate suvist mingisugust staffi saada, roole suvigest ei tõu veel, vastakki. Kässar, ilus, must, stiilne, korraliku raamiga, ei paindu läbi, tugev. Ja shifter, sama ilus tehnoloogia, ma ei tea, minu arust on stiilsed detailid. Et ma hakkan aretama neid sinna keskele, teeb mingi raami sellele ja värgid. Ja esmaspäeval siis mul on vaja kõik asjad, nii-öelda istmed, kõik siuke muu mudru. Kõik see kapotti kogu majandus korda teha, aknale raamid siia, et saaks uued pleksiklaasid panna, tagaklaasid ilmselt vahetan ka välja. Ja mul on vaja kõik asjad ennem ära teha, kui ma jõuan pino juurde. Esmaspäeval lähen siis pino juurde täna reede ja pino juures siis vahetame siduri peasilindri ära, see on see, mis meil ennem düno seal Soomes jamas. Ja siduri ühesõnaga üldse surve torustiku ja surve kahvli käigukastil. Mis see see nimi on? Kahvel, on kahvel, surve plaat. No ühesõnaga see, mis kasti sees, mida surub siduri silindr. Seda on vaja veits modifitseerida, et sellega hooaja jooksul probleemi ei tekiks. Ja vahetame veel mootorõli radikara, nii et tegemist on, aga ei midagi pead rabavad, tahaks järgmine nädal trenni jõuda Kareli ja Martini ja nendega. Ehk siis jah, ma võitsa vairingu mingisuguseid tulede juhtmed ja need asjad on tegemata veel, aga ma arvan, ma teen kõiki need asju peale seda, kui on trennis käidud ja mingid asjad paika sätitud, see on selline pisi teema. Nokitsemine, nagu öeldakse, 35 päeva hooaja esimese võistluseni, mis on Pikermikil, nii et can't wait, tahaks sõita juba raigelt. Nii, jõudnud on värk nii kaugele, et pumps, aknaraamid tehtud. Uus iste sees, siin kelekoti sees, sellepärast, et siin oli vaja keevitada kässarile raam siia kerekülge ja shifterile tuleb ka sinna mingi väike ehitus teha.
veel, aga seda ma ei tee nüüd praegu. Kapett on ka nüüd külles peaaegu. Siis ma natuke tuunida, et saaks selle paika. Samasugused augud tuleb teha nagu mõnel kapetil, et saaks need kiirkinnitused sinna kõige panna. Ühesõnaga, kapoti asja ma teen ära ja siis on põhimõtteliselt auto valmis homseks Viljandisse minekuks pino juurde. See on siis siduri peasilinder ja värgid. Teeme ära ja siis tuleb auto tagasi. Ja siis on need nipet-näpet asjad, mis saab teha ja teisipäeval on juba kleepimine. Eks täna pühapäev on esmaspäev pino juurde tagasi ja teisipäeval on kleepimine. Ja siis kolmapäeval on juba vaja viimased asjad veel autoga teha, et see oleks täiesti valmis. Eks siis mul mingi kasseri torustik ja shifteri plaat ja pleksiklaasid panna raamide külge. Ja ma arvan, siis võiks öelda, et auto on põhimõtteliselt valmis, et esimeseks trenniks. Jah, ma ei tea, vaatab, kas ma, mis me teeme järgmine nädal, ilmselt lähmegi trenni kuskile. Et jah. Siuke suht väss on juba peal. Et suht väiksed asjad tunduvad, aga tegelikult võtavad ikka suht palju aega. Aga no, nii et finish on lähedal. Et praegu on ka siuke, et nagu taga otsaga ka sai tegelikult, et siin päris mitu päeva, et korralikult teha, et ei peaks mitu korda tegema, et siin tuli mõelda ikkagi selle pilguga ka, et ta oleks pehme, nii-öelda, et kui taga on kontakt, siis sa ei võtaks taga otsa sisse ja kohe nii-öelda lükkaks nina kuskile vastu, vaid et kui taga on kontakt, siis taga otsa lendab minema ja auto jätkab oma olemasolevat traektori, sest see taga ots on täiesti tühi, põhimõtteliselt mingid väiksed toed tuli ehitada sinna, et on vähem pisiks nagu ühes tükis, et ma arvan, et nüüd lõpuks sai suht hea, et siin on näha ka, et siit suruda siis juba, jah, ühesõnaga, kõik on enam ühes tükis. Varsti näeb autot sõitmas juba. Hola, my friends! Jõudnud olen nii kaugele, et täna on jällegi siis nüüd juba esmaspäev. Auto on taga treila peal, tiki traileri peal, ehk siis haagist tahate, siis minge tiki.ee, minge valige endale sobi haagis välja, võtke pakkumine ja kasutage koodi Michael Motorsport müügimeestega, nemad teavad juba, millised hinnad millistel haagistel alla lähevad ja ütleme nii, et hinnad tulevad päris head, saada endale hea hinnaga uus tiki haagis, nii et minge küsige pakkumist kindlasti, et palju ma arvan neid inimesi, kes on mõelnud, et oh, tahaks haagista, võibolla ei ole aega, võibolla mõtleb, et oh, ma ei tea, siin on natuke liiga kallis, võtaks seal, või see siis jääb soiku. Ärge tehke seda, minge tiki lehele, võtke haagis ja kõik on õnnelikud. Et noh, ma ei tea, sõidan rahulikult siin kiiruse piiranguga ja aruk, et haagis järgi on väga mõnus, haagised on neil ja esanaga tiki.ee sooduskood Michael Motorsport ja andke pähe, aga mina liigun siis pino juurde, rääkisin teile pino juures siduri silindrite värk, värgid, särgid, loodab, et jõuame siis täna ilusti kõikid asjadega valmis ja siis on juba homme kleepimine, aga kleepimine tuleb järgmise nädala videos. Sellepärast, et te ju keegi ei tea, mis on ühesõnaga, mis värvi auto tuleb, mis disain autol tuleb, et sellega ma võibolla midagi kavalat teen sotsiaalmeedias ka, ikka mingi loos äkki või mingi siuke teema, ehk siis kindlasti minge pange MM Drift Teami Instagrami kontole follow, et seal jookseb ka päris palju huvitavad kontenti läbi veel.
mingi pange sinna ka. Jah, ma juba mingi 15 minuti pärast pino juurde, siis seal teeme lups asjad ära ja siis täna õhtul mul on vaja fiibrit natukene Tallinnas veel karu käelega üle tõmmata, et kleeps paremini kinni jääks. Puhtaks pesta auto. Jaksa sõita ära. Ringi ümber maailma siin. Tahaks sõita driftikaga. Aga jah, eks see video oligi siuke pigem vlogikas, et vahepeal kus üksest asja tegema. Ma väga neid eitis videos tegelikult ei viitsi teha. Et ma tahan teile näidata, kus auto driftib. See on see, miks te siin kanalil ilmselt olete. Trenni ilmselt lähme järgmine nädal. Ega midagi ei olegi. Kill vedeleb Nissanile velgi. Nagu mingi normaalselt mingi plekk velgi ei taha. Siis võib mulle kirjutada Instagrami või kommentaariumisse või midagi. Et neid me otsime ka praegu. Või kui kellegi keegi teab kuskil, kus sa vea hinnaga. Näiteks või hittida appi. Aga rohkem vist ei jällegi midagi. Ainult sinna teeme auto korda ja tagasi tulla, et selline video, siis see kord. Like, share, subscribe ja näeme järgmine kord. Smile, that's about all you gotta win. So enjoy the ride, get some pillows in the Chevy.